Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík, 6 mac, 2024. Mor báiyain, yián dú kissú hóbor loiyaré onorár sámne házir óiyi. Toi kissú Arkanor zobinor hóbor, ar kissú óilde Bangladecór niusor hóbor. Toi dhoilla bodhoilla hóbor ókkol uiththé, aññí onorár muntún hóbor gín loiyaré onorár muntú házir óiyi, zeddúr fari héddur onoráre buzái diyaccúm, incállah. Toi Arkan elakar mazé, Mongdut mazé noiya goríyaré aróbbar dase maramari óiye dé yiántun hoddin ódde híinor zoriya military council or adde e bagillaré maramari ónor zoriya kessú Rohingya ókkol gór sára dase tor sára ói giyói, beca beci Rohingya ókkol dase gór sára tor sára ónor zoriya Bangladecór hékule dase aibólla bóli cesta gorédde asé, kintu hítararé dase bordaror mazé, Bangladecór bordarot beca beci dase nozordari barái diyé, kothur gorí felaiyé. Híanor zoriya ki gorí no farer, manúic ókkole faraibar suzuk ekdom nai. Bangladecór BGB ttu dase bordar ekdom bondo gorí raikké, ítara nozordarir mazé beci asé, héen hoiyaré leké. Tóile endilla Arakan Army hoódde híine Mongdure dase dohól loibolla bóli, military dase duñraibólla bóli, military háraibólla bóli beca beci lorai ókkol soler, endilla dase beca beci ei maramari soler, ek ek itaraye marer, uitaraye marer, héndilla obostar mazé entún dase hokkán fara sariyar dase kessú Rohingya ókkol, becibák Rohingya ókkol dase ek zagattú ek zagar mazé ói giyé goi. Híin óilde ei fara honnín héen hoilé Mongdu townor elakar Sudarfara, Hadibil, Nurullafara, Hairfara, tarfore Munnifara, Sairafara, Fadonsa, Ferampru, Sikdarfara, Hairfara, Hitillafara. Tóile eilla eilla ziín fara ókkol hoiya, fara híinot dase beca beci manúic ókkol ki ói giyé goi, gór sára, tor sára ói giyé goi. Tóile manúic híin dase Bangladecór hékule faraibólla bóli beci cesta gorér. Tóile Jatiyo Songhor hísab mutafek ehón gór sára tor sára óiye dé manúic prai Bormar mazé, Mongdu elakar mazé 70,000 foijjonto óiye. Manúic híin ei Bangladecór hékule faraibólla beci cesta gorér, kintu tará dase Bangladecór bordarottún ekule faraibólla muthou noder. Yián óilde Bangladecór riport. Yiántun arekkán riport, yiánor mazé óilde yián Thomas Andrews ziba asé, yián Jatisonghor ziba dase zimmadar manobadhikar bicoyok protinidhi Thomas Andrews hoódde híbar torfóttun 26 tarík ekkán riport zahér goijjé dé héçe hoódde ki héen hoilé ziín military ókkol asé, hítararé dase beci dec ókkole dase bankor thiañ loiyaré lenden goríyaré héndilla dase ostro besa kina ókkol gorér. Tóile aró dase híbar riport mutafek, Thomas Andrewsor riport mutafek híbaye hoódde ki 2 bosóror bútore dase military ókkolore dase héndilla besa kina goijjé dé, bankor thiañ foicá lenden goijjé dé 16wán dec asé héen hoiyaré lekér. Aró nisottú lekédde ki héen hoilé Thomas Andrews e ziyán dase riport goijjé 26 taríke, yiánor mazé aró hoódde ki héen hoilé military ókkol dase héndilla ziín lenden ókkol gorér, ziín dase Bormar sorkar dase kub goríyaré hái felaiyé dé híyan tulóti dase hítara ziín dase mani tarár uldha tíyaiyeré tarár loi mukabela gorédde asé, hítararé yó dase mani ki goríbolla, háraibólla bóli, maribólla bóli héndilla dase beci, beca beci dec ókkolottún dase ostro loór ar dase thiañ foicá ókkol loór héen hoiyaré leikké Thomas Andrews e. Yián RFA re dase riport diyé dé, riportor thaimor mazé hotá yián kiliyar gorí hoiyé. Yián óilde RFA r riport. Tóile mor báiyain, yiántun arekkán hóbor, yián óilde military torfóttu ziba hotá hoiyar ejazot asé dé, ziba Jomi Ding bóli hoó, híbaye híbar torfóttun dase ekkán hotá hoilla dase elan nama nelai dé héçe híbaye ziyán dase Arkan elakar mazé WFP dase háiddor gudam accíl. Zatisonghor WFP r háiddor gudam ziyán accíl, military torfóttu loi giyé goi dé híyan dase Jomi Dingor fokkóttu ki goijjé, cíkar goijjé, mani ói añára loi dé hoiyaré hoi diyé. Tóile soiler bosta híin loiyaré dase Rohingya ókkolore 1,20,000 tiya dóri dase ek bosta beccé, héen hoiyaré nisottú leikké. Tóile yiántun dase Arkan elakar mazé dase Mongdu mazé ziyán dase WFP songstha dase ziyán soiler gudam accíl, yián dase 21 tarík ottú 22 tarík lutfat gorí felaiyé, mani furai di felaiyé, héen hoiyaré WFP r torfóttun dase elan nama niyalail. Aijja de asé militarir torfóttu de asé híyanore clear gorí hoi diyé de kiyé hoilé ói militarir torfóttu loiyé de ói, tar bade de asé militariye híin 1 lak 20 házar tiya de asé Rohingya ókkolore beiccé hén hoiyóre leikké. Tóile eçé nisottún aró leikké de kiyé hoilé Jomin Tingge hoódde 21 tarik de asé, mani e macór 21 tarik riya. Kessú militari edde de asé musolman ókkole miliyaré de asé 2000 foijjonto family. Tóile 2000 foijjonto family de asé borat goríyaré diyé hén hora. Tóile ín uottú de asé ki hoiyé, 1 lak 20 házar tiya Bormar tiya loiyaré de asé besa kina óiye hén hor. Tóile 2000 foijjonto prai family ye faiyé hén hoiyé. Hén hoiyaré tóile Jomin Tingor torfóttu de asé héddur ki goijjé íbaye, mani hoi diyé, cíkar goijjé, ói añára goijjí de, ói añára loi de, ói militari loi de, ói militari loiyaré de asé hín de asé Rohingya musolman ókkolore de asé family ókkolore 2000 foijjonto family re de asé ki gorí diyé, borat gorí diyé, 1 lak 20 házar tiya de Bormar tiya loiyaré besa kina óiye, news mutabek héndilla leikké, yián óilde Mongdu Daily News or report. Yián ttún arekkán news, yiánor mazé leikké de kiyé hoilé er torfóttun de asé héndilla yián Basu ore fara hoódde riya, Basu fara hoódde, Basu farattún de asé mosjidor mazé namaz foredde héttun ancto zon foijjonto manúic de asé dóri loi zaiyaré ebadot hánar bútottun de asé ítararé mari félaiyé. 24 zon mot, 24 June riya, Junor 24 tarik, mot 14 zon foijjonto Rohingya de asé nagorik ókkolore, decóitta ókkolore de asé mari félaiyé. Tóile estániyo uggúa decóitta uggúa maincór torfóttun hoódde e de asé honó kosúri sára e manúic ín 14 zonore de asé, uottú ancto zon leikké, tarfore mot 14 zon hoór. Tóile manúic ínore honó kosúri sára ki gorí dóri loi zaiyaré de asé arek farar mazé bolok gorí rakíyaré de asé ítararé mari félaiyé. Héçe bútore de asé ar uggúa peknik obostát maiyafua zibá de asé, mane hámel óiye de riya, hámel óiye de maiyafua uggúa de asé, honó dhaktor hána bondó gorí diye, honó dhaktor héçe zai no fariyaré de asé, híba fua sóo de asé mara giyé. Híyanor fisóne de asé, mane decóittar torfóttu hoódde, Rohingya decóittar torfóttu hoódde, ibá mara zonor moksód e zoriya de asé mara giyé de. Hén hoiyaré eçé news mutabek lekér. Kiyólla hoilé ítara de asé, e de asé hóspatal bondó gorí diye, ar de asé sámi zodi táke, zodi íbar zamai tákito, íbar zamai de asé noóile Bangladecót loi zai faitto, noóile honó mikká loi zai faitto. Tóile dehá sakkí gorí faitto. Tóile 10 bosóror bútore sairgúa fuain asé de, endilla sairgúa fua de asé rakíyaré maiyafua híba mara giyé. Decóittar torfóttun de asé fura report mutabek de asé detail uçí aiyé de kiyé hoilé er akromonor zoriya, maronor zoriya, e de asé bolok gorónor zoriya, hóspatal bondó gorónor zoriya de asé maiyafua híba mara háiye. Tóile uottún de asé 14 zon foijjonto ziyán de asé Basu fara hoór, cúdar diya ei Itailla farar fore ziyán de asé Basu fara hoór Naidilot eriya. Héntu de asé 14 zon foijjonto manúic de asé mosjidottu dóri loiyaré mari félaiyé, hén hoiyaré de asé decóittar torfóttun hoiyé de asé. Tóile uggúa de asé gorbóbita maiyafua de asé, bacca sóo de asé mara giyé, ze hóspatalot zai no fari. Híbattún sairgúa fua asé, 10 bosóror bútore e fuaindór de asé sóiya sitaiya honikka nái. Tóile ki obostá, hon hálot óibo, hén hoiyaré de asé mani decóittar torfóttu ítaralla beca beci sinta zahir gorér. Yiáno Mongdu Daily News or report. Yiántun arekkán report, yiánor mazé lekédde TNLA hoódde hítara dui dine de asé 24cán foijjonto de asé militarir de asé gáñthi kemp dohól gorí félaiyé, hén hoiyaré lekér. Tóile Shan National Liberation Army, TNLA hoódde ítara Junor 26 tarik ekkán gúcona goijjé de, mani report elannama niyalaiyé de, tara 25 tarik edde 26 tarik dui dine de asé 24cán foijjonto de asé militarir de asé gáñthi dohól gorí félaiyé. Ar héntu bútottun de asé 17 zon foijjonto de asé militari tarár loi de asé selendar óiye, hén hoiyaré lekér. Yiánor mazé de asé aró lekédde ki hén hoilé TNLA torfóttun de asé report nama ziyán niyalaiyé, híyanor mazé de asé ítarattún, ítara hoódde ki hén hoilé añára de asé beca beci maramari goríyaré de asé añára 24cán foijjonto gáñthi loi félaiyé, hén hoiyaré mani news mutabek leikké, report mutabek. Ar de asé militari torfóttun de asé dhoóñr dhoóñr ostro ókkol fire goijjé, ar de asé uottún aiyóre hámla goijjé, hén hoiyaré lekér. Tóile híyanor mutallek zehón RFA-ttún de asé ki goijjé, fusár goijjé, Jomin Tungottún, zibá militari mukópatro hotá hoibar age asé, zibáttu zehón fusár goijjé, híba de asé honókkán ki no de, juab no de, hén hoiyaré leikké. Yián óilde Burmese RFA report. Tóile yiántun arekkán report, yián óilde DMG News or report, yiánor mazé lekédde military councillor hoilé military loi de asé Thailand loi e bosór ostro bica kina mazé asé goto bosórottún aró e bosór dugun beci óiye, hén hoiyaré lekér. Thailendottún Bormár mazé ostro kinné dé híyan zatisonghor torfóttun de asé ekkán riport, protibedon zahir goijjé dé héçe hoódde ki, hén hoilé Thailende de asé Bormáre oinno bosórottún aró e bosór dabol besa beiccé, hén hoiyaré de asé ei zatisonghottún riport bair goijjé dé híyanor mazé hoiyé. Tóile hotá yián ódde uottún hoiyé dé íba, zibá de asé Thomas Andrews asé, híbar torfóttun de asé sáf gorí hoiyé dé ki, ei oinno oinno decé de asé, 16 wán decé de asé ostro besa kina goré, tiañ foicá lenden goré, banker hén hoiyaré uottún leikké. Ehón yián ziyánor mazé DMG Newsor riport aiccé, híyanor mazé de asé sáf gorí de asé ekkubare pat gorí hoiyé dé ki, hén hoilé Thailand hoódde híyane goto bosórottún aró e bosór dui gun beci ostro besa kina goijjé military counciloré, militaryre, hén hoiyaré de asé Thomas Andrewsor fokkóttun riport niyalaiyé, zibá de asé zatisonghor high commissioner asé íba eriya. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.